Don marli nanglerok pen non jo chetun chedam aphan klembomlo. Ke dhini arvo. Non ne Nehru thiruk ko. Thiruk tame. Oh, lake don marli nangsonbomlo de. Oh, lake risk pik dak hedi. Yo, kevang delo si netum ta yo. Lake arum silo don marli thaklang me pen. Yo. Cukup pulo. YouTube along nangklangpo, Facebook page along klangpo. Anchor inti lo. Hello guys, welcome back my YouTube channel Ananti Vlogs. Kono sampai kardom. Pini kadokave nelitum youth department lapen mondoli lapen marli kadokave chingrum pen pen ningkan isi pen ephong ning cheparong nangphan pini kejui aphan non itum dambomlo. Adim lake Kangchilangso. Lasi pini itum interesting pikji kadokave dak department non pen jo travelers area ponlo. Non gari arlo dolo dambomlo de yo. Yo. Halo lang lo, kadokave ta yo. Oh, hey. Hey, yo. Dambomlo de guys. Interesting pi lasi nangtum kelang ai to. Maju thor. Re. Hey, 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 chalo, chalo. Dei ho, lan bom klang pon bom po. Lelo marli de, kelelo. Dere rong lo non le bom le yo. Don marli, keren pre lo, non lo bom le dapo. Kelelo. Kelelo, kelelo ma. Kelelo. Oh, kelelo. Ayo, ayo. Oh, kelelo kadi. Non kelelo. Kelelo de, kelelo. Keren sila lo, kelelo. 10 jon. Aku arting toy pai ta miya lo. Ipu arting na mel lap lo. Oh, la hello. Oh, la lo marli de yo. Lalo, picnic spot lo, Kangchilang. Sorson lo, kelelo bo. Lalo, pini ning arong pik lo. Ke Baptist Youth Department pen organize pasi Kangchilangso. Kejui nangkevan apot choro parpik lo. Itum non picnic spot kele-ik lo yo. Kele-ik lo. Hello. Nanglelo marli, adi sunelo non si yo, nangle la. Lalo place ke. Pu adim lang nam lang non ko chetun chodang adim. Don marli nanglerok pen non jo chetun chodang aphan klembomlo. Ke dhini arvo. Oh. Dhini arvo lo, dali lo, jangthi lo. Adei marli. Papor lo pasal dei. Dei. Oh. Lang lo, papor lo lake mo anchot aphan lo. Oh, Hansrong hek tang lo lake. Tulsi bo, Tulsi Kumar. Hansrong lo. Bread lo lake. Bread lo la, Hansrong lo bread lo. Oh, kalang lo, bread lo, hok lo, subai bil lo lake. Dak ke kuna, itum, kati memu chot aphan. Oh. La lo, James lo lake. James dak. Dak hidun po chomesen bong ke. La lake dei marli. Pulo, buti ho lake, ok tang lo. Pen puna sa. Lapen puna la. Yo, lapu le yo. Oh, ok pen lang ok. Oh, la bang ok mepik an ho. Ok me odi. Hello. Hello, jo dei. Yo, hathung si. Ok lo do lake yo. Ok mesen dei. Ok mepik an. Sita dolo. La bang lang ok le ha. Lang ok le yo. Okay. La hello, lang ok le yo. Lang ok lo pulo. Dei, pulo lagi lalo yo. Pastor de lapu nai. Church along ate hoi data alangli kam ijapon, evangelist lo, kam ijapon yo. Youth president lo, alangli ta jo, Dode Sangse, secretary, youth Alangli ta yo, Dode Sangkok, Dode Sangkok lo. President bong lo, future president lo. Neli nang ke ex-secretary. Oh, future secretary lang madam lo. Ok chambom lo don marli non phak ok pen lang ok. La phak ok lo. Pen pu. Ok cham lang tu audience atum ta dolo. Eke non ne Nehru thiruk ko. Thiruk tame. Don marli non bang ke alang sulang po de. Alang sulang paklang po. La kadokave sa ha yundang et jat et kanda kundang bomlo. Cho aphan tame thik bomlo, si non bang alang sulang po kan si lang me ma. Ini lapu hodai thek ung bom lo tame real ahok ke pini nangpaklangpo dei. Yo, pusar pen yo. Angsong arluji pusi matha, angsong an. Angsong lang mene dei. Angsong pen lang. Angsong pen nangpaklangpo. Ade, lang bom ta. Yo, lalo don marli, langsun ke. Yo, lalo. Oh, don marli non nelitum angsong si arlu bomlo dei yo. Angsong lo bodi. Yo ho laga langsun lo ga. Lapu ke langsun lo la. Chalo. Lang mesen bo. Alu mesen. Oh, pu ga arum lo don marli dei. Kepu ho yo. Pu angsong si dampo. Angsong lo. Ko-an tong angsong pen lang mene. Nanglang bom dei, don marli. Ho. Thangthe, thangthe. Oh, undelo dei na. Chengpik an yo don marli. Ne non mai budget, budget la. Oh, la phi bang ho, sap su. Apen chi bhoi no. Apen chi. Pen chi madam chiri. Te thangthe la. Damun ka. Oh, bau. Thangthe lo. La keng chi phit phit lang pulo. Mau, mau, mau. Oh, pinso te mati. Don marli finally nelitum dak athang nangle chelo. Hala angsong lo dak pu nangsuni. Mungkin lalo yo. Yo. Lalo nangsuni hupong song pen. Yo. Pu angsong lo. Chalo thangthe bo. Ini bang sulo dei, okran han mepik lo. Yo. Dak pen view lang mepik lo don marli angsong lo lake. Woohoo! Hala kevang lagon ma. Ha? Be. Auto chituli lok lo. Jo lake don marli non ason dum dolang yo. De, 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 bang. Woo! Nangchon noi, nangchon noi. Nangchon tung de. Yo, lahai ke don marli, ingchengpik lang. Yo. Oh, lake don marli nangson bomlo dei. Oh, lake. Risk pik dei hedi. Yo. Kevang dei lo si nelitum ta yo. Dolang ma? Dolang ma? Dolang ma? Ang hello bong ke. Dei don marli views nangpaklangpo. Views lang yo. Lake thaksi an ho don marli. Lake arum si lo don marli athak lang me pen. Yo. Athak lang me lo yo. Woo! Don marli, non itum dak athak lu-et jadet pen, lapen dak aber semi nangpaklanglo. Non abangke an chodampo. An chodet te next hem kedam. Lapen mo group photo hai tame doji. Lain ponpo non isi hini dak chituli ponlo. Ke sar son lak lo bo. Lak lo, kangchir kelang ilo nang. Kangchir lang ilo, pa beda yo. Non an chompo, an cholom lom lok lo bo netum last lo yo. Ulang dam lok ma. Der chet. Der chet lo. Ade, an chodam lang ho ta. Lo. Mo ne theklong den ma lahenlo nang. Theklongji aram se ni lahai ke theklong le po jo. Photo den ma lahenlo nang. Photo ta dopo, ya ta dopo ni ning bina ne jo. Non an chopo pulo. YouTube along nangklangpo, Facebook page along klangpo. An chodin ti lo. Yo. Ora an cholo ma ho. Chopo meno de. Sono. Kecho lo ke? Item than tha, item, item. Thang-ok lo, lake lang-ok lo ho. Lang di. Ekdom pa ring. Nang mesen di. Chumi pin dok chok. Dok chok di. দাদা, আপুনি কিবা ক'ব নেকি? কিবা আইটেম, কি কি আইটেম আছে খোৱাটো? খোৱাটো গাহৰি মাংস, মাছ। অ, হয় নেকি? অ। কেনেকা লাগিছে খোৱাটো? বঢ়িয়া। টেষ্ট? একদম বঢ়িয়া। টেষ্টি না? টেষ্টি। অ, দে, দে। দে, Evangelist. Nang phok chuchi ke? Phok chuchi yo, lang-ok si cholak. Ning chipangsam de, nang. Pangsam din lo. Itum achupo. De. To chupo mino kadokave ta, an chorin tilo yo. Ma. Dolo. Male lo ma. To. Chupo mino de, kadokave ta. An cholo guys. Yes. Tumi mane. Tumi sen masa. Tumi ba ning samdok lo. Ning samdok le di. Japo da ning samdok lo. Tan chong se lo. Ba sami. Ha. Tumi sen yo, pora do ke. Pora do di. Pora do. Athu yo. Tumi na de, mali. Sari. Are pom pizza lo ke. Kadokave ta an chong se lo dun mali. Yo. Tan chula. Tu pastor do matang kai kali yo. Timsi kik do di. Mane ko-an ma chupa de adan lo timsi kik bangi. Lasi la imek selok tip ra kichu hedi. Oh, la ave, patang ro de. Pulo, mali, an chula ante de. Yo. Tu hang nang ruti. Yo, pulo de, an chula ante ha. Don marli. Itum non hadak Kangthilangso picnic spot pen vang lo, dak bingan lo hadak pen. Kadokave chu-et junior lapen photo session ado lo, lapen dak pen last photo session lo. Non dak photo chituli rinti lang, non dak dolo, dak pen non ham kam piko. Chituli tang lo. Photo chituli le yo. Last photo session lo lake. Tang lo di. Enjoy sob lo di kadokave ta. Chu jun ke hadak lo he. Ekdom pakka lo. Hadak lo. Kisan boha ke puna. Oh. Vlog sedan hello. Teo kadokave sitame dumi thang melo, non itum hem chedampo, kangting kangting lo. Simone sa vlogs, mane kaprek vlogs tung thang de, kadokave sitame bye bye.